tak jak wspomniałem, następny Mercedes SL 55 AMG V8 kompresor. V8 kompresor. Powiem szczerze, że tym autem nie idzie normalnie ruszyć. No, delikatne dodanie gazu powoduje uścisk opon. Tak to wygląda. Dobrze, ale auto nie przeszło przeglądu tutaj technicznego i tutaj mamy do wykonania kilka punktów z przeglądu technicznego. Zatem no i cabrio, tak? Fajny pojazd. Pięknego dnia.